Ашықәс ҿыц аламҭалаз амузыка абзиабаҩцәа ҳамҭак ирзаҩызахаз ари аконцерт аҿы иқәгылеит хҩык Урыстәылатәи апроект «Абжьҿыцқәа» алахәылацәа, авокалистцәа Павел Иванови, Игорь Милиукови, Иван Викулови иаздырхиаз аконцерттә программа шьақәгылан жанрла еиуеиԥшмыз ашәақәа рыла, урҭ зегьы артистцәа бжьыцқьала инарыгӡеит. Никто не знает, как мой путь одинок. Сквозь снег или ветер мне идти суждено. Урыстәылеи аҳәаанырцәи аконцертқәа мҩаԥызго ари апроект алахәылацәа аурысцәа рмилаҭтә культура еиԥш адунеи музыкатә ҭынхагь цәырыргоит. Ашәаҳәаҩцәа есааира азыӡырҩцәа ирыдыргало арепертуар хадырҭәаауеит. Аоперетта, мюзикл, мамзаргьы аурыс фольклор уҳәа рыбзиабаҩцәа ргәы иақәшәо ашәақәа ирзыӡырҩырц рылшоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аконцертқәа аринахысгьы реиҿкаара ргәы ишҭоу. Абас еиԥш иҟоу аконцертқәа лассы-лассы имҩаԥгазар бзиан Аԥсны, избан акәзар, ари аконцерт угәалаҟазаара шьҭызхуа концертуп, насгьы аоперетта ҳазҿлымҳауп, ҳгәы иҭоуп наҟ-наҟ аоперетта аханынтә аҵыхәанӡа адырбара аԥсуа ахәаԥшцәа. Убри азын иаҳҭахын игәаҳҭарц, ишԥарыдыркыло аоперетта, амюзикл. Апроект «Абжьҿыцқәа» авокалистцәа имҩаԥыргаз аконцерт информациатә спонсорс иаман амобилтә еимадара «Аҟәафон». Уи ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ҳартистцәа инарыгӡаз ашәақәа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ҳәа агәыӷра шрымоу. Ҳара иҳаӡбеит абризы ибзиоу аконцерт ҳацхраарц. Москватәи аоперетта театр ашәаҳәаҩцәа инарызкӡоит зегь бзиа ирбо аопереттақәа. Ҳара ҳгәы иаанагоит абризы аконцерт амузыка бзиа збо рзыҳәан даара ҳамҭа дууп, ргәаҿы иаанхоит ҳәа. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы иқәгылаз артистцәа Аԥсны изныкымкәа иаҭаахьеит, амузыка абзиабаҩцәа рзгьы аконцертқәа мҩаԥыргахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.